Iman sundur suwali ase, mohan dekhile, bhai, aji bi video uthabo. Kile koi? Apni sundur lobole mon ase to, YouTuber khan to. Apni namora age te apni la picture to wall te dekhabi na. Hoile mohan, moi la viewers khan, family members khan, moi ke motob kura khan, morom kura khan, taki bi jai kena sabi de, subscribe kuri dibi de koina etu janai di ase. Etu kobole bi mon nai. Hoile bi aji toh moi apni osor te aise, moi ki hoile bi moi kobole mon jai. Moi 2022 para moi YouTube khulise toh. 2022 February para moi YouTube ekta khulise. Etu toh moi, hoi, moi etu YouTube toh moi enika khulibo karne eku moi dimag te eku bi, eku bhabna eku yat bi thaka nai. Hoile bi etu time te moi sathi khan para, apni bi YouTube tu ekta ena khulibi na koa para moi 2020 February te moi khulise. To etu tu monetize hole time pongchi jaise. Etia tu monetize kurise. Hoile bi subscriber bi tu 2420 kiman ase etu above thakise. Etu tu monetize kuro time te moi laga pin code tu Africa country ase ro. Africa country hoile bi Botswana de na. To Africa country Botswana kuro ami khan kina jabo na pare. Etu para moi, aya, etu tu moi la kismat biya howa para he tu log pa ase koina moi etu pura moi delete kurise. Acha. Aro second time moi aro khulise to. Second time moi aro khulise. Hoile bi moi bi ki misa kobo? Najana para, nabuja manu howa para. Moi bi olop dimag na pongcha ase niki? Same Gmail di moi aro duibar hoile account, YouTube account aro moi duibar bi same Gmail aro khulise to moi. Aro etu ke bi 7000 kiman subscriber ase, 7000 above thakise etu ke bi. Etu time te monetize kuri ni kena aro moi kiman banaise hoile bi etu same jaga te Africa country, Botswana ke jaise ro, aro duibar wala aro pin code bi. Etu para aya, aji ro moi duibar moi banaise, duibar moi flop khaise. Etia ro moi aro na banai jabo ni moi eneka moi rukha ase. Hoile bi moi laga viewers khan para, family members khan para, bosti khan para, kot kot te party hobi, ki ki hobi, apni moi khan laga etu moi khan la video banai dibi na. Moi khan la advertise ekta eneka dekhai dibi na koina. Moi chari hoile bi taikhan mati mati na thaka aro moi aji third time, three time aji moi etu bana la video ase etu. Hi viewers, kiman bi mon dukh kotha. Kiman bi feel pity no him. Take morom kuribi na. Ite huni ase tai. Duibar pin code mistake hoina Africa laga pin code dise koise. Tate jai ase. Tin bar para aji uthi ase. To aji tai bi bishi mon dukh te ase. Tai YouTube bi chari dibo karne bhabna kurise. Hoile bi tai la parents, family members khan, viewers khan para, sathi khan para, apni to aru bi banai bi na koina tai ke bishi awaz uthai ase. Etu karne aji bi tai notun YouTube channel khuli kena ase. To subscriber etia kiman ase? Right? Present kiman ase apni laga subscriber? Etia la subscriber koile to 2735 ase. Wow, kiman bi dangor kotha ase. To paria tak to duibar tai ekdom flop khaise, etia tinbar wala ase. Hi, viewers khan, family members khan. Eneka ekdam mon sacrifice kurina, aman society bhal hobo karne, jaga dikhai dibo karne, khobor bhal ani dibo karne, YouTuber hoile bi ena khan ke toh morom para uthai dibi na. Aji rati moi la viewers khan subscribe kurise koile moi la naam rakhibi, Sewang Naga naam de, Sewang Naga naam de koina tai laga comments te rakhina subscribe kuri dibi dei. Moi la side pra iman hi apni khan ke request kuribo. Morom pra brother Wangta Naga. Konyak ase Wangta, Konyak. Oh, sorry. Wangta Konyak eneka thakibo tai la YouTube channel. Tate jai kena search kuribi, subscribe kuribi, like kuribi, aru share kuri dibi. Etu hi toh sob pra dangor blessing hobo dei koina moi la viewers, family members khan ke etu janai di ase. Etia main kotha tu ki ase koile tu, aji tu moi aise, moi Isor osor te aise, ki hoile bi moi kobole olai. Manu khan para moi ke toh, apni toh utu jaga te bi dikhi, aro utu jaga te bi dikhi, apni aro utu bi kuri, aro apni toh eneka bi dikhi koina manu khan moi ke mukti. Isor jana manu ase. Eneka hosa kam kuribo kowa toh etiya moi huni ase de, moi sida sidi etiya koise. Etu karne tai etiya toh, at the same time village guard bi ase koise, Chi bosti te na? Hoi, hoi. Village guard, VG koi na? Hoi, hoi. Etu. Aro ekta toh ki ase, RAF te chaplain bi loi kena buhi ase. Etiya present te, etu tai koa ase de. Tai la kotha toh clear nahobo, etu karne moi direct apni khan ke clear para koi dia ase. Etiya, sir, etiya moi first te khola wala channel bi mane kati dise ena kobo. To second time la bi kati dise. To pre Sunday te nohoile aro half Sunday te log pai kena moi la subscriber khan para bi moi ke eman subscribe kuri thake. To etiya toh tai khan para moi kote harai jaise na, nohoile moi mori jaise niki, nohoile moi para chari dise niki bhabna kore. Hoile bi tai khan ke bi moi aro bi koi ase, moi jinda te ase. Moi YouTube toh moi uthise, uthise, moi rukhibole nohoi, moi charibole nohoi. Aro age te bhal para moi aro loi jabole moi apni khan ke bi moi etu koi di ase. Aro kiman jon apni khan moi ke dikhi ase, moi ke aro bi subscribe kuribi aro moi ke support kuribi, ekta family hobi koina aji moi sir la osor te aha la naam te moi apni khan ke moi etu koi di ase. Tai dikhile apni khan moi ke ahibo, to moi ke bi subscribe kuribo, moi akha ase. Sure, sure. To sir, moi apni ke moi etu aro moi etu kobole ekta mon ase. Etu media khan tu bishi powerful ase, strong, powerful means tu media khan para ki koile bi etu tu hosa olai di na, hosa la media khan ase. Hoile bi etia tak tu Nagaland te nohoile Mon district te na, apni para lead kuri na kiman media khan, kiman YouTuber khan ase, ta khan laga power, ta khan la strong kinika ase, apni etu opor te media la name ki ase, apni ekbar koi dibi na. Moi bi bhal para use kurina loi jabo na. Thik hai, etu social media aro media aro alag alag ase de. Alag kunba etia moi football, volleyball aro ki ki gift koa nisina na. Kunba de jokes thake. Kali bosi moi Lambu Naga log paina tai corruption kile aha nai koru. Tai to jokes lai kam ase na. Par kheti kam kura dikhai thake. Kunba de corruption laga. VDB secretary chairman khan bosti develop nohoa, town planning khan thik nohoa, nohole medical office, rasta biya hoa jaga te khusia khan bi alag thake. Ami to sida sidi kobo, kunba jaga te develop thik nai, public leader khan thik nai koile yate awaz uthai. Moi ke to bishi bhag harassment bi dise de. Manu particular society la naam bi nakobo, upor para janibo. 80 lakhs mangai bi moi ke mangise de. Aru Isor morom para dibo para nai. Bishi apni ke bi etia notun notun ase. Apni aro biya jaga te jai na kurise koile apni ke bi morai dibo ena bi kobo de. Uthise, uthise, etia moi ki ase? Ami social media na. Etu karne starting time te kun hoile bi disappointed kuribo. Hoile bi mon dukh nokuribi. Overcome kuribi. Uthibi. Etu hi ase. Same ase. Aman social media hok, YouTuber hok, aro kuntu Global Video hok, NNTV hok, sob to aman to ekta salary US para pai. Bujise? Hoi, hoi. Etu karone apni kiba galti nohobo lage, mistake nokuribo lage, misa kotha nokobo lage, nohoa nokura kotha nokobi. To hoa kotha koise koile kun to phoi ase to? To whom you are afraid? Sob to aman ke justice ani dibole to God ase to. God means to Jehovah koa nohoi to, etu ama khan laga magistrate laga God koa ase de. Tate fine process kuribi. Apni galti hoi, moi galti, kunba galti hoile bi, tate para court magistrate khan para sabo to, "You are right, you are wrong, you are true." Etu to tahan para kobo. Hoile bi etu court te na pongchai kena apni ke bishi dukh dibo, hoile bi. Hoi, dunia la khun mangso ase, bhoi bi lage de ketiaba na. Group jama kurina ami logote ekdam ki ki kuram na, moi bi bishi bhoi lage de. Hoile bi physically moi bhoi ase, spiritually moi bhoi nai. Acha, to sir, Etia bi moi apni ke ekta question hudibo. Etia YouTuber jodi apni olaise koile toh public khan toh nohoile officer khan toh nohoile VIP khan toh kile polai? Etu upor ekbar kotha kobi na. Etu toh specially moi la jaga te etu ase. Kile mane, ketiaba moi bazar te jaise koile, Sewang Naga dikhise koile toh, mane, moi camera loi kena ola bi nohoi. Hoile bi moi gao dikhise koile tahan na, ene polai. Kile, there is some make mistake. Tahan galti ekta toh ase pura. Galti nai koile kile polabo? Na, officer hoile bi, educated manu hoile bi, aro ekdam public leader hoile bi, moi khan dikhise koile kotha kobole ekdam agi te ahibi na. Hoile bi, moi khan ke dikhi na tahan polai. Etu toh kile, maybe make mistake and maybe something wrong. Ki jane etu tahan mon bhitor te moi jana nai. Hoile bi, etu toh ama khan dikhi na pola toh, tahan bi kiba ekta hoa karne polai thakibo de. Moi etu bhabna kuri ase. Aro, oi, especially etu swali khan, moi etu ENPO, especially ama khan Mon manu khan huni thakibi. Eman sundur swali ase, moi khan dikhile, bhai, aji bi video uthabo lage. Kile koi? Apni sundur lobole mon ase to, YouTuber khan to. Apni namora age te apni la picture to wall te dekhabi na. Hoile moi khan dikhise koile kunba to na, ekbar bi moi ke, dukan ta manu moi jun hala kuri thakise. Tai sabji kinibo aha maiki ekta ke moi video bi loa nai de. Moi la video kile loise koina, to bishi ekta maiki ekta thakise de, naam bi nakobo, bosti bi nakobo. Eneka ase. Mane tahan likha pura hoile bi na, likha pura hoile bi tahan to etu etia tak uncivilized ase. Kunba tu sabi foreigner khan dikhise. Notun stranger log kura log hug kuribo, hi kuribo, flower dibo, na? Manu jaga to, mohan to still kacha ase. Etu karne, etu apni bi jani thakibi. Etu time te, tahan ke permission, tahan ke order lobo lage koi. Kile order lobo? YouTuber khan to ki log pai etu lobo lage to. Etu apni ke koi ase. Etia foreigner khan hobi, Delhi, Bombay, Kerala, kot kot te pra aha khan hobi, Spain pra aha khan hobi, Italy pra aha khan hobi, Israel pra aha khan hobi, Jerusalem la aha khan hobi. Takhan kiro mokhan bosti te ahile, nogole mokhan laga Nagaland Mon district te ahile, ekdam welcome kuri to takhan kiro. To apni khan kiro aro mokhan nisna khan kiro kile welcome na kuri? Mokhan jaga te ki olai, mokhan jaga te ki kobole ase etu tu apni nisna khan pra nohole mokhan nisna khan pra kobole la ase. To mokhan kiro kile welcome na kuri aro takhan kiro kile welcome kuri etu ekbar ko. Etu tu ekdam nice question. Ekdam right question ase. Ami dukhiya manu ase to. Hunise? Ami la kokai bi nai, aro ma papa bi nai, aro me background nai. Ami papa public leader hobi to, ami papa ex minister hobi to, ami papa laga, ami papa to kunba peon chowkidar hobi to, ami papa to government service thakibo to. Aji YouTuber moi ase na. Sewang phal ase, Sewang phal ase, Sewang Naga phal ase, ekdam uthai dibo to. Apni pra bhal kam kura to kun kun jaga te, kot kot jaga te apni kiman bhal kam kurise etu to sob manu pra dikhi aro jane, moi pra bi janibo pari ase. To etia aro mokhan Mon district te kobo koile to napongja jaga bishi ase, bishi jaga te napongja jaga, bhal kam nakura jaga bishi ase. Etu khan nimite bi, aro etu karne bi, aro apni etu kam tu, nohole etu kotha tu kuri jabole bhabna tu ase na nai? Sure, ami fight kuribo. Fight kuribo means etu boxing para nohoi. Galti tu nakuribo. Hoi, dunia mangso ase, galti bi thakibo pare, hoile bi pare tak tu, etu tu ena kuribo thaka. Iman scheme aha tu, iman sanction aha tu, LADF tu, tuta tu, any example, central scheme tu, job card tu, BPL rice tu, etu iman potha tu ki, etu tu moi para tak tu etia bi uthabo. Kile mane public karne aha ase, civilized karne, standard karne aha ase. To etia tak bi moi tu narukhibo, tu uthibo moi, uthibo. Kile moi bhoi ase, only Jesus Christ. Jisu Christ age bhoi ase. Manu ke tu moi tu, hoi, etia log pai na moke boxing mari dibo, etu ke tu bhoi ase. Hoile bi, hosa ke bi guideline te jaise koile moi bhoi nai. Thank you, sir. Viewers khan, apni khan Sir para ki koise, apni khan sob para hunise aro dikhibo pari ase. Tai kiman dukhiya manu hoile bi, tai para bhal kam kura tu apni khan bi dikhi ase, moi khan sob para dikhi ase. Etia bi tai ke bi aro narukhi kena ami khan back support kuribo. Tai para piche te kuribi, dekhabi, bhal kam kuribi. Ami khan sob tai ke aro kuribi kobo lage. Bhal kam kura manu tu na, five major te ektai olai, 100 major te duita tintai olai. Hoile bi etia sir ase. Tai ketia para aro tai media te uthise. Tai para bhal kam kurina dikha para kun manu para bi, "Moi aji para aro biya kam na kuribo, golti kam na kuribo," koina tai khan bi bhal kam kura para ami khan la pet phota hoi ase. Etia moi kobo mon jai tu media khan bi thake. Media khan, YouTuber khan, apni khan hosa kotha kobo, khara kurise koile na hosa kotha kobi. Jodi apni dhurise koile, dhuribi na, thana te, yes, lock up te. Apni lock up te thakibo, apni jail te dhuribo, apni dhura la bahar te YouTuber khan, media khan uthi na kobole ase. Sorom na kuribi, doubt na hobi, bhoi na hobi. Aji moi finger point kuri na koi ase. Etu finger dikhi na apni khan moi ke biya na pabi. Hosa para, hosa para strong, takor para bhal kam kuri na age te jao de koina apni khan ke bi etu moi koi di ase. To sir, thank you so much. Thank you so much. Aro last viewers khan, sob moi jila viewers khan, apni viewers khan ke, sob Naga Konyak manu khan ke, bhal kotha last apni ekbar koi dibi na. Ending last laga. Hello, viewers. Ki ki koi kena chaise, conversation, question put up kurise, moi answer dise, galti thakile, apni khan hunibole mon ja, hunibole mon na ja thakile maaf kuribi. Lobole koi thakile to, etu loi kena welcome kuribi. Aro koa nishina, tai notun duibar katise tai YouTube channel. Etia aro tinbar aro khuli kena ase. Wangta Konyak eneka thakibo. Moi la viewers khan, family members khan, moi ke motob kura khan, morom kura khan, tai ke bi jai kena sabi de, subscribe kuri dibi de koina etu janai di ase. Thank you so much. Bye bye. Next video te aro moi jun log kuribo, nohole aro next video te aro aibo de. Bye bye.